Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me di eqîda Îslamê de ye. Di vê xusûsê de, di vê mijarê de jî em li ser vê meseleyê em ê bisekinin. Me got hinek tiştê ku mesele îxtîlaflî ne di nav ummetê de hinek insana îhtîraz kirine em jî di wê xusûsê de ka a rast çi ye em ê ji we re bêjin. Yek jê ev ehwalê alema berzexê insan wexta dikeve qebrê de alema berzexê hal û ehwalê wê çawa ye. Em di vê xusûsê de em ê xeber bidin. Yek jê ev e telaqî erwahil ehyaî we erwahil emwatî. Ev enî ruhê saxa û ruhê miriya digîjine hev carina. Di vê xusûsa hanêkê de ka ayet, hedîs çi ne em ê înşallah ji hev re bêjin. قال الله تعالى خدي تعالى القرآن دوها بيان كريه الله يتوفى الأنفس حين موتها وقتا كو وقتا إنسان دم دمرن خدي تعالى رحيوان دستينه والتي لم تمت في منامها و أفيكو نمر نجي وقتا رادزن أو جي خدي تعالى رحيوان دستينه دی مرن jî qismekî yanî xew jî qismekî ji mirinê ye. Yanî tam ne mirin jî be ama qismekî ji mirinê ye ew jî dişbihe mirinê. Feyumsiku allati qada aleyha el-mewt. Evanê ku hukmê mirinê di heqê wan de hatiye dan yanî Xwedê Teala yanî ew insan ecelê wan aniye. Xwedê rihê wan digire atiq careke dî naxe bedena wan. Wî rihî digire bedena wan bê rih dimîne. Ve yursilul uxra ema evê ku hukmê mirinê di heqê wan de nehatiye dan ecelê wan nehatiye di xew de ne Xwedê Teala rihê wan careke dî diberde bedena wan ji xew şiyar dibin. Îla ecelin musemma ew jî heta muddetekî. İnsanê ku ji xew şiyar dibe yanî ku sax e hetanekî muddetekî ka hetankî ecelê wî tê heta Xwedê Teala hukmê mirinê di heqê wî de bide rihê wî di bedena wî de dimîne. İnne fî zâlike le âyâtin li qewmî yetefekkerûn. Ev ya hanê elametek e, elametê ezameta Xwedê ne, qewmekî ku zanibin tefekkurê bikin. Lewra mesela insanê mirî tu dinêrî yanî dikeve haletê mesela insanê dixew de ew jî dikeve haletê mirinê ema car kidî Xwedê rihe mesela rihê wî dixe bedena wî radibe ser xwe. Bûy şeklê hanê van ev mirin û ev saxbûn û ku rihê insana Xwedê distîne û rih diberde bedena wa û evana delîlê zehf mezin in. Ayetê zehf mezin in di heqê ezameta Xwedê de. Tabii insanê ku karibin yanî zanibin tefekkurê bikin. Qale Ebu Abdillah Ebu Abdillah bin Münde حدثنا أحمد بن محمد بن إبراهيم حدثنا عبد الله بن حسين الحراني حدثنا جدي أحمد بن سعيد حدثنا موسر بن أيمان عن مطرف عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعد بن جبير عن سعيد بن جبير عن أبي عباس عن ابن عباس في هذه الآية. تحقي في آية هانيدا سعيد بن جبير ابن عباس رواية كريا قال قوتيا بلغني أن أرواح الأحياء والأموات تلتقي. دبي أف خبر قهاية من يعني وقت صحابك بيجي أف خبر جشتيا من دمك رسول الله صلى الله عليه وسلم قهاية دا بلغني أن أرواح الأحياء والأموات تلتقي في المنام د خويدة رحيوان دجنهف. يعني رحي كو دبي الله يتوفى الأنفس حين موتها دبي تفسيره في آيته دا قوتيا جمرة هاتيا قوتن كو رحي مريا وصاغا دجنهف. فيتساءلون بينهم. Di nav xwe de pirsa ji hevdû dikin. Yanî çawa di heb însanê sax têne ba hevdû pirsa hal û ehwalê hev hal û ehwalê hevdû dikin. Ve ya xwe di hebê li xurbetê bin bêne ba hevdû her kes ka li memleketê wa çi heye çi tine pirs dikin. Ev însanê ku mirî carna rihê miriya û saxa jî wilo di xew de têne ba hevdû û ji hevdû pirsa dikin. Feyumsiku Allahu arwahel mewta ve yursilul ehyae. Xwedê rihê miriya li ba xwe dihêle, yanî rihê miriya carke dî naxe bedena wan, ama rihê saxa ê ku di xew de ne, rihê saxa diberde bedena wan. Ev ya henêkê Kitab-ı Ruh, kitaba İbn Qeyyim, İbn Qeyyimê Cewzî di wir de vî şeklî hatiye rîwayetkirinê. İbn Qeyyimê Cewzî jî ji ulemayê mewsûqê ku guven îtîbar pê heye ve rîwayetê zeîf îstîmal nake, ekser rîwayetê sehîh îstîmal dike wî şeklî. Demek ev rîwayeta hanê delîl e di tefsîra vê ayetê de gotiye tefsîra vê ayetê ew e ku rihê miriya û saxa têne ba hevdû di xew de ê sax gava ku dikeve xew de bi rihê miriya re cana tê ba hevdû û di heqê ehwalê artix pirs û suala ji hevdû dikin. Wexta ku piştî mudetekî Xwedê Teala ê mirî ji xwe rihê wî nake mesela naberde bedena wî ama însanê sax ê ku di xew de ye xewnê dibîne rihê wî diberde bedena wî nake vî şeklê hanêkê heye. Gelek cara meriv bi xwe jî xewnê bi vî şeklî meriv dibîne, meriv hal û ehwalê miriya jî bi vî şeklî meriv gelek jê dibe waqif. Di vê xisûsê de wefîhî di vê xisûsa ku rihê miriya û saxa tên ba hevdû rîwayetke dî heye, Qalet ibnetu Thabit bin Qeys bin Şemas. Sabit bin Qeys bin Şemas tabî ev sehabe ye. Îdî qîza wî nakê ev ev tiştê ha rîwayet kiriye. Gotiye lema kane yewmel yemame. Ev herbek di naqeba sehaba piştî wefata Resulullah de sallallahu aleyhi ve sellem di nav sehabiya û di nav eskerê Museylimetul Kezab. Museylimetul Kezab yanî li Yemamê dima. Îdî sehabe ji ber ku haşa xwe bi dawa pêxemberiyê dikir, murted bûbû. Wî şeklê hanekê sehabe çûne serê di zemanê Hezretî Ebû Bekirê Sidîq de bû. Lewra ê ku bi murteda re herb kir Ebû Bekirê Sidîq bû. Îdî li roja Yemamê xerece Ebî Thabit. Dibê bavê min Sabit ev yanî ke yanî keça Sabit bin Qeys dibêje. Bavê min Sabit maa Xalid îla Museylimetul Kezab. Yanî bi eskerê Hezretî Xalid re di ordiya wî de çû ser ser eskerê Museylimetul Kezab. Felemma ilteqû wenkeşefû qale Thabit ve Salim mewle Huzeyfe. Cara ewil sehaba yanî eskerê Hezretî Xalid û eskerê Museymetul Kezab cara ewil ku yanî yanî rastî hev hatin û herb kirin sehabe şikestin. Yanî eskerê Hezretî Xalid wê dirê de şikest gelek jî mesela zayiat dan. Îdî di wê dirê de dibê wexta ku dibê qale Sabit we Salim mewla Huzeyfe. Sabit û Salim mewla Huzeyfe jî ew jî sehabiyek e. Dibê ji hev re gotin ma hakeza kunna nuqatilu ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ku me bi Resulullah re bi vî şeklî herb nedikir. Yanî zemanê em di nav ordiya Resulullah de bûn bi vî şeklî me herb nedikir yanî em ticar nedirevîn. ثم حفر كل واحد له حفرة فثبت وقاتل حتى قتل. Cara din wexta ku êdî ew kirin serê ewil hinekî tevlîhevbûn hebû. Yanî sehabê kiram û van erebê ku nû misilman bûbûn û hinekê ku hê îman tam di qelbê wa de bi cî nebûbû û li ordiyeke tevlîhev bû. Eskerkî tevlî hev bû. Ji ber wê mexlûbiyet çêbû. Ama cara di dua ewk bûn. Sehabeyê kiram. Sefê wan ayrî ew bûn. Ê vanê dî wekî dî ayrî kirin ji hevdû veqetandin û wî şeklê hanekê duzeneke nû, nîzameke nû dane yanî Hezretî Xalid da mesela ordiya xwe û wî şeklî îdî di cara di dua de wexta hicûmî ser ordiya Museylimetul Kezab kirin ha îdî ev her du sehabe Sabit bin Qeys û Mewla û Salim Mewla Huzeyfe evan her duê hanekê sebat kirin. Hefer hufre her kî ji xwe re koncala kolan û lingê xwe xistinê de yanî mana ku yanî ji bo nerevin ji ciyê xwe we qatele herb kirin heta qutîle heta her du jî şehîd bûn. Wa ala thabit yewmeizin dir'un lehu nefîse. Li ser Sabit hingî zirhekî wî hebû, zirhekî pir bi qîmet bû. Femerre bihi raculu minel muslimîne feexezeha Yek ji Musulmana di ber re derbas bû, ew zirhê wî bi qîmet bû, zirhê wî jê kir û ji xwe re bir. Febeynema raculu minel muslimîne naîmun di wê şexsekî Musulman razayî bû, îz etahu Thabit fî menamihî Ev Sabit Hate xewna vî şexsê musulmanê razayî. Feqale lehu usîke bi wesiyetin goz wesiyetê dikim li te dikim bi wesiyetekî fe iyyake en tequle hada hulumun fetudayi'ahu. Nebî nebî tu bêjî wela ev xewn e û tu li serê nesekinî tu vê xewna hanê bavêjî pişt xwe tu li serê nesekinî yanî tu vê nebêjî ev tiştê ji te re dibêjim heq û rast e. Înnî lema qutîltu emsê merre bî recul minel muslimîne. Do wexta ku ez hatime kuştin di herbê de şexsekî musulman feexeze dir'î di ber min re derbas bû zirhê min ji min kir we menzîluhu şexsê yani zirhê min ê herbê ji min kir û bir ji xwe re. Ama mala wî li filan cî ye we menzîluhu fî aqsa nasî. Mala wî en yanî ordî en terefê dûr mala wî li wê dirê yanî ewka wî yanî çadira wî li wê dirê ye. Ve inde xebaihî feresun yestennu. Li ba çadira wî hespek heye bi alî wilo bi dirêjayî ve hatiye girêdan. Yanî bi sing ve bi alî dirêjayî ve hatiye girêdan. Fî tûlihî we qed kefe kefe'e ale dir'î bi rimmetin we fewqel burmetun. Li ser ev tiştek bi ser burmek heye yanî ev tedî weke em va salika dibêjin salikê ku tedî li gunda li ser xaniya mas dixine binê de ji bo heywan pisîk ew felan ji bo nêzîkî mas nebin salika çê dikin. Îdî ev jî tiştekî wilo bûye ama ji heriyê bûye. Burmetun ala dir'i burmetun ve fewqel burmeti rehlun. Li ser burmetê jî barek heye yan barek daniye ser wê salikê. Ev dir di binê wê salikê de ye. Fe'ti Xaliden femurhu here ba Xalid jê re bêje en yeb'ethe ila dir'i feye'xuzeha bira yekî bişîne wî dir'ê min ji wir derxe. Ve îza qedimetil qedimtel medînete ala xelîfetî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta çûyî Medînê ba xelîfê pêxember ku Hezretê Ebu Bekir bû yani Eba Bekirin fequl lehu aleyye mined-deyni keza ve keza Jê re bêje ev qa deynê filan kes li min e. Ev qa deyn li min hene ê filan kesan e. We filanun min reqîqî etîqun we filanun. Filan kolê min jî wî ji bo Xwedê azad bikin filan kolê min jî wilo wesiyetek kir. Feete reculu Xaliden ew şexis çû cem Hezretî Xalid feexberehu jê re hîkaye mesele got febe'ese îla dir'î şexsek şand dir' feeta bîha eynî şeklê ku gotî wî şeklî bû dir' anî we hedese Eba Bekrin bi ru'yahu feecaze wesiyetehu û ew wesiyeta wî nakê tiştê ku xewna ku dîtî ji Hezretî Ebû Bekir jî re jî wî şexsî got Ewî jî wesiyeta wî anî cî. Hezretê Ebû Bekir eynî herfiyen wesiyeta wî anî cî. Qal İbn Qeyyim, İbn Qeyyim di kitaba xwe de fî kitabihî Er-Ruh, navê kitaba wî Er-Ruh e. Feqed ittefeqe Xalid û Ebû Bekir we sehabe. Hezretê Xalid û Hezretê Ebû Bekir û sehabe teva. Me'ehu alel ameli bi hâzihi ru'ya. Teva bi hev re îtîfaq kirin li ser emelkirina vê xewna ha. Didî normalden di şer'en de îtîbar ji xewna re nayê dan. Lê belê ev xewna hanê ji ber ku her tişt zahir bû li ber çava bû, tev delîl û ewkê wê hebûn ku yanî fêm kirin ku ev ne xewneke weke va xewnê diye. Ê bi wî şeklê hanêkê hem Hezretê Xalid hem Hezretê Ebûbekir hem sehabiyê kiram teva li ser emelkirina bi vê qewn xewna ha îtîfaq kirin. We tenfîz el wesiyetî ew wesiye anîne cîbiya we intîza'ed dir'î ew dir' ji wî şexsî standin mîmen hiye fî yedihî we hada mahdul fiqhî ev jî fiqha xalis e. Yanî fêmkirina Îslamê bi şeklê rast e. Bi vî şeklê hanêke yanî vaye rihê miriya û rihê saxa carna têne ba hev. Ev ya heye. Carna di xew de hinek insan tên ev mesele hal û ehwalê xwe dibêjin filan dibêjin. Îdî bi wî şeklê ama her xewn tebî îhtîbar jê re tune ye. Hinek xewnê însanê salih weke weke roj çawa ku davêje bi wî şeklî derdikevin hinek xewnê weke ku çawa Resûla sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Xewnê însanê salih wisa bi wî şeklî derdikevin. وفيه أيضا وصح عن حماد بن سليم عن شهر بن حوشب أن الصعب بن جثامة وعوف بن مالك كانا متآخين. دعب شخص حبون صحابة حبون يك جي صعب بن جسامة وعوف بن مالك. هردو ببونا دست براي هفي آخرتي ببونا براي هف. قال الصعب لعوف صعب جعوف رقو أي أخي أينا مات قبل صاحبه فليتراءى له. گو کیج me berî hevalê xwe mêr bira were xewnawî. قال أو يكون ذلك دبي مجيرة قوت يعني عوف جيرة بيجي ما أفيا ممكنة يعني ممكنة كو مرف كاربة ورا خوناها. قال نعم قو بلي ممكنة. فمات الصعب فرآه عوف صعب وفات كر عوف ويتخوددي عوف صاغبو صعب وفات كر هات خونا عوف فيما يرى النائم تبي تخوده كأنه قد آتاه يعني وككب صاغي هات ببالي عين بشكل كيوسات خوده هات بالي. قال قلت أي أخي دمجيرقو أي برا. قال نعم قو بلي يعني كرمك. قلت ما فعل بكم قو يعني خد تعالى شو معاملة بوركر. قال غفر لنا يعني غفر لنا يعني خد تعالى أم عفو كرن أز غفر عندهم بعد المصائب أما هنكي مصيبات تشيبو يعني هنكي أزيد تشيبو. قال ورأيت السوداء في عنقه دبي من هيرت دستويوي ده وك خطك رشهبو. فقلت أي أخي ما هذا بمجرقو أي برا ما أفتشيه. قال 10 دنانير استلفتها من فلان اليهودي ومده دينار جفلان كسي يهودي بدين ستاندبو. دمكي از پشتی کو مرم او دینی ویل با مبود مقابل وی ده خوی تعالی از يعني چما مدینی وی مثلا زون ندابی هنکی اف رشيتي اف يعني ازيت گشتمن. فهن في قرني فاعطوه اياها و او يا دفلان جيديه ناوي او كي تركي مديه هرا ويناكي بديده. دمكي حق إنسانك يهودي جي وقتا كل جمر با يكي يهودي كو تبي زمي با نئي حربي با يهودي كو يعني أهل زمتي بدولات إسلامي ده أو جي حق حقوقي وان بخوجي خد تعالى جل جلاله يعني أو كريا يعني حق حقوقي واجي أو يعني اعتبار داية ده وقتا كو إنسان وي حقي نينجي أو حق جئكو حق ستاندية وظلم كريا جيتي ستاندن. واعلم أي أخي أي براد ببزان بأنه لم يحدث في أهلي يعني أف صعب عوفرت بيجا بأي براد بأنه لم يحدث في أهلي حدث بعد موتي إلا لحق بخبره. بشتي مرنام تشد ناف زاروكو أهلي مدى تشيبو خد تعالى از بتوي خبردار كرمه. Heta hirretun lena matet mundu eyyamin. Berî çend roja pisîkeke me miriye, ez zanim ku ew pisîk miriye. Ez ji mirina wê pisîkê jî xeberdar im. Yanî ev delîl e ku mirî e însanê mirî bi ehwalê ehlê xwe xeberdar dibe. Xwedê Teala hinek melaîket wezîfe daye wan, wî mirî bi ehwalê ehlê wî, aîla wî, ewkê wî, memleketê wî de xeberdarkirin. We'lem enne ibnetî temûtu îlâ sittetî eyyâmin festewsû bîhâ me'rûfen. Vê jî bizanibe keça min piştî şeş rojî dî wê wefat bike. Keçke me heye piştî şeş roja wê wefat bike, here ji ehlê min re bêje bira pê re muamela xweş bikin heta wefata wê. Felemma asbahet felemma asbahtu wexta li min bû siba qultu inne hâzâ lemu lemuallimun. Dibê min got min got ev ya henekê derseke tiştekî ku yanî rast e Xwedê Teala bi min daye hînkirin. Fe eteytu ehlehu ez çûme cem ehlî wî feqalu merheben bi Ewfin ehlî wî zarokî ji min re gotin merheba Ewf ehekeza tasneûne bi terîketî îxwanîkum. Ma te dî birayê te piştî wefat kir û em tu wiha bi zarok û ehlê wî re muamele dikî zarokê wî ku tu pey re mane te heta îro serîk neda me te nehat pirsa me nekir. Lem tuqerribna mindu mate Sa'b ji wexta ku Sa'b miriye tu nîzîkî me nebûyî te pirsa me nekir. Qale fe'teleltu bima ye'tellu bihi nnas dibê min jî yanî hinek tişt xwe re uzur çawa insan uzur dixwazin min jî hinek uzur min xwest. Fenazartu ilel qernî dibê min li wî tûrkê wî nihêrt feenzeltuhum anî xwarê fenteşeltu ma fîhî fewecedtu surrete letî fîhe denanîr min lê nihêrt ku ew zêrê ku ew dînarê ku ew kirî behs kirî di tûrkê wî de ne. Febe'ese biha ilel yehûdiyî febu'ise biha ilel yehûdî ew hatine şandin bi bal wî yê yehûdî ve deynê wî danê. Fequltu hel kane leke ala Sa'bin şey'un Dibê ji wî ji wî yê yehûdî re min jê re got ma deynê Sa'b li te hebû? Yanî deynê te li Sa'b hebû? Qale rahimallahu Sa'ben kane min xiyarî eshabî Resûlullah got Xwedê rehmeta xwe li Sa'b ke. Ji sehabiyê pêxemberî ê ew ku ê bijartî bû. Hunne lehu dibê got rast e yanî ev qad yanî deynê min lê hebû. Qultu le tuxbîrenî yanî dibê ji min re got bira jê re be yanî ya ne muhim e. Yanî bira jê re be ne muhim e ew deyn. Qultu min got mutlaqa dibê min got tê xeberê bidîm tê ji min re bêjî. Qale neam esleftuhu eşerete denanîre dibê min jê re got min deh dînar min dabûyê de. Fenebethtuha îleyhî min ew dînarê wî avîtin balê. Qale hunne wellahî bi e'yan got wellahî ew dînarê ku min jê re şandî eyn ew bi xwe ne hê xerc nekiriye hê yanî serf nekiriye. Qultu hâzihi wâhide, dibê min got ev jî elametekî ku dêmekî ev xewn xewneke rast e. Qale qultu hel hedese fîkum hedethun ba'de mewtî Sa'b, dibê min ji aîla wî ji ehlê wî re got piştî mirina Sa'b musîbetek tiştek hatiye serê we, tiştek di aîla we de çêbûye, hadîseyek. Qalu ne'em hedese fîna keza, hedese fîna keza, got filan tişt filan tişt çêbûn, behsa hinek tişta kirin. Qale qultu uzkuru qalu ne'em hirre matet minzu eyyamin, dibê min got ka çi çêbûye ji min re herfiyen bêjin. Wela pisîke me hebû pisîka me miriye fequltu hatanî thnetanî. Dibê min got ev ya hanê elametekî di dua ye ku dêmekî ev xewn xewneke rast e. Qultu ibnetu exî dibê min got ka keça birayê min li ku ye? Qalu tel'ebu got çûye nav zaroka dileyze. Feeteytu biha femesset femestu biha dibê wênakê anîne ba min min destê xwe dayê de feîza hiye mehmûmetun min hêrt ku ew ke mehmûm e yanî wicûda wê germ e di tayê de ye. Qultu istewsû bîha me'rûfen fematet fî sitteti eyyam. Min got hay ji vê keçikê hebin, qedrê wê bigirin, piştî şeş roja keçik mir. Vî şeklê hanê ev ha delîl e ku demekî ruhê miriya û saxa digihîjina ba hev, ev rîwayet sehîh in, ev rîwayet rast in, di heyata sehabiya bi xwe de çêbûye, ev ya hanê delîlek in ku va tişta mimkin e çêbin ve çêdibin. Li vir bernama me qediya, Xwedê selametiyê bide me teva. Weselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat.